Лаҵарамза шықәсазы Аҟәа ақалақь аҟны имҩаԥысит Урыстәыла Ахада аԥыза-министр Рауль Ҳаџьымба иреиқәшәара. Аконфликт аҭышәнартәалара иазкыз азҵаарақәа. Тема хадас иқәгылан Урыстәылеи Қырҭтәылеи рхадацәеи Шәачатәи аиқәшаҳаҭрақәа рынагӡара мҩақәас иҟоу агидрофымцамч ашьақәыргылара алыршара, аихамҩа аиҭашьақәыргылара, Гал араион ахь ахҵәацәа. Лаҵарамза 4, 2008 шықәсазы Қырҭтәылатәи арра ҳаиртә мчқәа иртәыз аԥырҩы дызҭамыз аԥшыхәратә ҳаирплан иалагӡаны Аԥснытәи арра ҳаиртә мчқәа рымчала иҭархан. Аҳаирпланқәа рыҩбагьы карыжьит абжьаҟазаҩцәа Гал араион аҿы. Лаҵарамза 4, 2012 шықәсазы Шьамтәылантәи ҳџьынџьуаа ргәыԥ Аԥсныҟа иааит. Шьамтәылантә Ианаа, Гьычаа, Арҩҭаа. Ҳџьынџьуаа Шәачатәи аҳаиртә баӷәазаҿы ирԥылеит Аԥсны адәныҟатәи аусқәа ахьынтә ахынҳәразы аҳәынҭқарратә еилаки рхаҭарнакцәа. Асасааирҭа аиҭараҟны урҭ ирзыԥшын Аԥсны анапхгара ахаҭарнакцәа рыжәлантәқәа. Лаҵарамза 4, 1935 шықәсазы диит Владимир Қьецба, Аԥсны зҽаԥсазтәыз анџьныр. Аус иуан еиуеиԥшым амаҵзуратә ҭыԥқәа рыҟны. Ракадемиа Аҟәатәи аҭҵаара-мшынтә станциаҿы, Қырҭтәылатәи ақыҭанхамҩа-ргыларатә ҳәынҭқарратә проект аҿы, СССР аҳәынҭргылара Нхыҵ Кавказтәи абетони аихаӡа-бетонтә биуро аинститут аҟны. Қьецба иҟаиҵоз атехникатә напхгарала проектла еиқәиршәеит, иагьыргылоуп 200 хыбра. 1992–93 шықәсқәа рзтәи аибашьраан арратә информациатә штаб хада аԥҵареи аусуреи активла далахәын. Университет апроректорс, Аԥсны Жәлар Реизара аҩбатәи ааԥхьара. Иара иаԥшьгарала ирыдкылан адгьыл иҵоу азы, иааҳакәыршаны иҟоу аҭыԥқәа рыхьчаразы азакәанқәа. Шықәса инаркны Владимир Қьецба напхгара рзиуан Аҟәаа рассоциациеи агазеҭ Аҟәатәи ажәабжьқәеи. Лаҵарамза 4, 1963 шықәсазы диит Беслан Џьелиа, Аԥсны афырхаҵа. Уи Аԥсны аҩнуҵҟатәи архәҭақәа реиҿкаара далахәын, агәыԥ акомандаҟаҵаҩс дыҟан. Нанҳәамза 14 Аԥсны аибашьра ианалага аҟны аграната аршәгала иҭирхеит атанк Т-55. Аиҭашьақәыргылара анаҩс ари атанк раԥхьа Аԥсны ар рзы. Нанҳәа 24-зы рылараҿы агәыԥ амацәаз ианҭакха, уи иҩызцәа тәанынӡа деибашьуан. Данҭаха ашьҭахь ихҵоуп Аԥсны афырхаҵа ҳәа. Лаҵарамза 4, 1971 шықәсазы диит Арда Ашәба, афилологиатә ҭҵаарадыррақәа ркандидат, Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет адоцент, афольклорист, Аԥсны аушьҭымҭа. Дырмит Гәлиа ихьӡ зху аԥсуа ҭҵаарант еиҳабыс аус иуан. Аԥсуа бызшәаҿы иара аҳәынҭқарратә фонд еиҳабыс даман. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аԥсуа литература акафедра арҵаҩыс, Аԥсны аҵараминистр ихаҭыԥуаҩыс дыҟан. 2014 шықәса инаркны Аԥсуа ҭҵааратә институт адиректор ихаҭыԥуаҩыс дҟарҵеит. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет афилологиатә факультет деканс дарҭоит.